Na Lako Yani wase 31. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Raica, ka'u sa cavuta na yaca i Pisalieli, na luve i Urei, na luve i Uri, ena mataqali i Juta. Ka'u sa vakasinaiti koya tale ga ena Yalo ni Kalou, ena vuku, kei na yalomatua, kei na daukilakila, kei na cakacaka vakamatai kece ga. Me vakavuna na ivakatakarakara ni cakacaka vakavuku eso, me cakacaka ena koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na dautavatu me vono, kei na daucekau, me dui caka vakamatai kece ga. Raica, ka'u sa lesia vata kaya na luve i Eisamaki ko Aoliapi, ena mataqali i Tani. Ka'u sa vakavukui ira kece tale ga era yalomatua, me ra cakava na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. A vale ni veitavaki, kei na kato ni vunau, kei na icabocabo ni bulubulu sa toka e delana, kei na iyaya kece ga ni vale tabu, kei na tepeli, kei na kena iyaya, kei na itutu ni cina savasava, kei na kena iyaya kece ga, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na icabocabo ni soro kama, kei na kena iyaya kece ga, kei na taqi, kei na kena itutu, kei na isulu ni cakacaka, kei na isulu tabu me nei Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete, kei na waiwai me ilumu, kei na kau boi vinaka ni tikina tabu. Me ra cakava me vaka na ka kece ga ka'u sa vakarota vei iko. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Mo vosa tale vei ira na Isireli, ka kaya, Mo dou vakabauta vakaidina na noqu siga ni vakacecegu, ni sa ivakatakilakila vei kemudou vei au tale ga ena nomudou itabatamata kece ga. Mo dou kila kina ni sa i au ko Jiova sa vakatabui kemudou. Mo dou vakabauta kina na siga ni vakacecegu, ni sa tabu vei kemudou. Ko ira kece ga sa vakacacana ena vakamatei vakaidina. Ko ira kece ga sa cakava kina e dua na cakacaka, ena muduki tani na tamata koya mai vei ira na kai nona. E ono na siga me ia kina na cakacaka, ia ena kena ikavitu ni siga sa gauna ni vakacecegu, me vakacegu kina, sa tabu me nei Jiova. Ko ira kece ga sa kitaka na cakacaka ena siga ni vakacecegu, ena vakamatei vakaidina. Ia me ra vakabauta na siga ni vakacecegu na Isireli, me vakatabuya na siga ni vakacecegu ena nodra itabatamata kece ga, me veiyalayalati e tawa mudu. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawa mudu, ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova ena siga e ono, ka sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga, ka sa vakacegui. Ia ni sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Saineai, sa qai solia vua e rua na vatu ni vunau, a vatu raraba, sa volai ena iqaqalo ni liga ni Kalou. Wase 32. Ia ni ra sa raica na tamata sa berabera ni lako sobu mai na ulunivanua ko Mosese, sa ra soqoni vata vei Eroni na tamata, ka kaya vua, Mo ia, mo cakava vei keda na kalou, me liutaki keda. Ko Mosese koya na tamata ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, eda sa sega ni kila se cava beka sa yaco vua. A sa kaya vei ira ko Eroni, Mo dou ucuna tani na sau koula mai na daligadra na watimudou, kei na luvemudou tagane, kei na luvemudou yalewa, ka kauta mai vei au. Ia ko ira na tamata kece ga era sa ucuna tani na isau koula mai na daligadra, ka kauta vei Eroni. A sa taura ko koya mai vei ira, ka cakava ena veileko, ka vakawaicalataka, ka bulia kina e dua na luve ni bulumakau. A ra sa kaya, I Isireli, oqo na nomudou Kalou, ka kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. Ia ni sa raica oqo ko Eroni, sa cakava e dua na icabocabo ni soro me tu e matana. A sa kaila vakayanu ko Eroni, ka vaka, Sa ia na soqoni levu vei Jiova ena mataka. A ra sa sou ena mataka, ka vakacabora na isoro kama, ka kauta mai na imadrali ni veivinakati. A ra sa tiko sobu na tamata me kana ka gunu, ka ra tu cake me ra qito. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo ia, mo lako sobu, ni ra sa vakasisilataki ira ko ira na nomu tamata, ko a kauta cake mai na vanua ko Ijipita. Era sa lako tani vakatotolo mai na sala ka'u a vakarota vei ira. Era sa bulia e dua na nodra luve ni bulumakau sa vakawaicalataki. Era sa qarava, ka vakacabora kina na isoro, ka kaya, I Isireli, oqo na nomu Kalou, sa kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. Sa kaya tale ga vei Mosese ko Jiova, Au sa raici ira oti na tamata oqo, ka raica, era sa tamata domoqa. Ia oqo mo laivi au mada, me waqawaqa vei ira na noqu cudru, ia me'u vakarusai ira. Ia ka'u na vakamatanitu levutaki iko. A sa vakamasuti Jiova na nona Kalou ko Mosese, ka kaya, Kemuni Jiova, a cava sa waqawaqa kina na nomuni cudru vei ira na nomuni tamata, ko a kauta tani mai na vanua ko Ijipita ena kaukauwa levu kei na liga mana? Ena cava me ra vosa kina na kai Ijipita, ka kaya, Sa kauti ira tani ko koya me ra ca ga, ka me vakamatei ira ena veiulunivanua, ka me vakarusai ira laivi mai na dela i vuravura? Me suka tani mada na nomuni cudru waqawaqa, ka mo ni veivutunitaka na nodra cudruvi na nomuni tamata. Ko ni nanumi Eparama, kei Aisake, kei Isireli, na nomuni tamata. Ko ni a bubului vei ira ka cavuti kemuni, ka kaya, Au na vakalevuqataka na nomudou kawa me ra vaka na veikalokalo ni lomalagi. Ia kau na solia vei ira na nomudou kawa na vanua taucoko oqo kau sa vosa kina, me ra kena itaukei ka sega ni mudu. A sa veivutunitaka ko Jiova na ca sa kaya ena vakayacora vei ira na nona tamata. A sa vuki ko Mosese, ka lako sobu mai na ulunivanua. A sa taura tiko e ligana na vatu raraba ruarua ni vunau. Na vatu raraba sa volai ena yasana ruarua, sa volai ena dua na yasana kei na kena ikarua. Ia na vatu raraba koya sa nona cakacaka na Kalou. Na kedrau ivolavola tale ga sa kena ivolavola ni Kalou, sa ceuti ena vatu raraba. Ia ni sa rogoca ko Josua na domo ni tamata ni ra kaila, sa kaya vei Mosese, Sa dua na kaila ni valu mai na itikotiko. A sa kaya ko koya, Sa sega ni nodra kaila era sa gumatua, sa sega tale ga ni nodra qoqolou ni ra guca. Na domo ni sere ga kau sa rogoca. Ia ni sa toro voleka ki na itikotiko, sa qai kunea na luve ni pulumakau kei na meke. A sa waqa mai na cudru i Mosese, a sa biuta tani e ligana na vatu raraba, ka vorolaka e ruku ni ulunivanua. A sa taura ko koya na luve ni pulumakau era cakava, ka vakama ena bukawaqa, ka vakavurumemeataka, ka vakamiraka ki na wai, ka vakagunuvi ira kina na Isireli. A sa kaya vei Eroni ko Mosese, A cava era cakava vei iko na tamata oqo, mo vakayacora kina vei ira na ivalavala ca levu? A sa kaya ko Eroni, Me kakua mada ni waqawaqa mai na cudru ni noqu turaga. Ko sa kilai ira na tamata oqo ni ra sa guta tiko na ca. Ni ra sa kaya vei au, Mo cakava vei keda na kalou me liutaki keda. Ko Mosese, koya na tamata ka kauti keda cake mai na vanua ko Ijipita, eda sa sega ni kila se cava beka sa yaco vua. Au a qai kaya vei ira, Ko koya sa dua na nona ka koula, meu cuna mada. A ra sa solia mai vei au. Kau a qai biuta ki loma ni bukawaqa, a sa dua kina na luve ni pulumakau oqo. A sa kunei ira na tamata ko Mosese ni ra sa sereki tu, ni sa vakasereki ira ko Eroni, ka me ra vakamaduataki ena kedra maliwa na nodra meca. Sa qai laki tu ko Mosese mai na matamata, ka kaya, Mada mai vei au, ko koya sa totaki Jiova. A ra sa soqoni vata vua ko ira kece na Livai. A sa kaya vei ira, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na Kalou i Isireli, Dou vauca yadua na tamata na nona iseleiwau ki na dibina, ka lako voli e loma ni tikotiko mai na matamata ni koro e dua ki na matamata ni koro kadua, ka me vakamatea na wekana na tamata yadua, kei na tamata yadua na nona itokani, kei na tamata yadua na kai nona. A ra sa kitaka me vaka na vosa i Mosese ko ira na Livai. A sa baleti ira na tamata ena siga koya e le 3000 na tamata. A sa kaya ko Mosese, Dou vakatabui kemudou edaidai me nei Jiova na tamata yadua ena nona vakamatea na luvena kei na wekana, ka mo dou vakalougatataki kina edaidai. Ia ena mataka sa kaya vei ira na tamata ko Mosese, Dou sa kitaka e dua na ca levu. Ia kau na qai cabe cake vei Jiova, kau na buluta rawa beka na nomudou ivalavala ca. A sa lesu vei Jiova ko Mosese, ka sa kaya, Ule, na tamata oqo era sa kitaka na ivalavala ca levu, ka cakava vei ira na kalou koula. Ia oqo ke sa rawa mo ni bokoca na nodra ivalavala ca. Ia kevaka sa sega, mo ni bokoci au laivi mada mai na nomuni vola ko ni sa vola. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Ko koya yadua sa ivalavala ca vei au, kau na bokoca laivi mai na noqu ivola. Ia mo lako mada, mo tuberi ira na tamata ki na vanua kau a vosa kina vei iko. Raica, na noqu agilose ena liutaki iko. Ia ena siga kau sa talevi ira kina, kau na sauma kina vei ira na nodra ivalavala ca. A sa yaviti ira na tamata ko Jiova ena vuku ni luve ni pulumakau era a cakava, ia koya ka cakava ko Eroni. Wase 33. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo ia, mo toki tani eke, ko iko kei ira na tamata ko a kauta cake mai na vanua ko Ijipita, ki na vanua kau a bubului kina vei Eparama, vei Aisake, kei Jekope, niu a kaya, Kau na solia vei ira na nomu kawa. Ia kau na tala e dua na agilose me liutaki iko, Ia kau na vakasevi ira tani na kai Kenani, kei ira na Amoraiti, kei ira na Itaiti, kei ira na Perisaiti, kei ira na Avaiti, kei ira na Jepusaiti. Io, mo lako ki na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Niu na sega ni lako cake ena kemudou maliwa, ni dou sa tamata domoqa. Dou vakarusai kemudou ena gaunisala. Ia ni ra sa rogoca na tamata na irogorogo ca oqo, era sa tagi. A sa sega na tamata sa vakaiukuukutaki koya ena nona iukuuku. Ni sa kaya e liu vei Mosese ko Jiova, Mo kaya vei ira na Isireli, Dou sa tamata domoqa. Kevaka kau na lako vakalekaleka ga ki na kemudou maliwa, kau na vakarusai kemudou. O koya oqo mo dou luvata tani mada vei kemudou na nomudou iukuuku, meu kila kina na ka meu kitaka vei kemudou. A ra sa luvata tani na nodra iukuuku na Isireli, ni ra sa lako mai na ulunivanua ko Orepi. A sa kauta na vale tabu ko Mosese, ka laki berika mai na ibili ni tikotiko, me veiyawaki kei na itikotiko, ka sa vakayacana na vale tabu ni veitavaki. Ia ko ira kece ga era sa via qaravi Jiova, era sa lako ki na ibili, ki na vale ni veitavaki, mai na ibili ni koro. Ia ni sa lako yani ki na vale tabu ni veitavaki ko Mosese, era sa qai tu cake na tamata kece ga, ka tu yadua ena katuba ni nona vale laca, ka rai yani vei Mosese, ka me curu mada ko koya ki na vale tabu. A sa yaco, ni sa curuma na vale tabu ko Mosese, sa qai lako sobu na duru o, ka tu mai na katuba ni vale tabu. A rau sa veivosaki kei Mosese ko Jiova. A ra sa raica na duru o na tamata kece ga ni sa tu mai na katuba ni vale tabu. A ra sa tu cake na tamata kece ga ka lotu, na tamata yadua ena katuba ni nona vale laca. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ni rau veirai mata, me vaka na nodrau veivosaki na tamata kei na wekana. A sa lesu ko koya ki na itikotiko, io, na nona dauveivuke ko Josua na luve i Nuni, na cauravou sa sega ni lako tani mai na vale tabu. A sa kaya vei Jiova ko Mosese, Raica, kemuni sa kaya vei au, Mo kauti ira cake na tamata oqo. Ia kemuni sa sega ni vakatakila vei au se ko cei kemuni na talai keirau vata. Ia kemuni a kaya ga, Au sa kila na yacamu, ia kau sa lomani iko tiko ga. Au sa qai masuti kemuni mada, kevaka kemuni sa lomani au, mo ni vakatakila mai vei au na nomuni ivalavala, meu kilai kemuni, mo ni lomani au kina. Mo ni nanuma tale ga ni ra sa nomuni tamata na matanitu oqo. A sa kaya ko koya, Au na lako dina vata kei iko, kau na vakacegui iko. A sa kaya vua ko koya, Kevaka ko ni sa sega ni lako, mo ni kakua ni kauti keimami cake tani eke. Ia ka cava na ka ena kilai kina eke ni kemuni sa lomani au kei ira na nomuni tamata? E sega li ni ka ga oqo ni kemuni sa lako kei keimami? Keimami na tawase tani kina, ko i au kei ira na nomuni tamata, vei ira na tamata kece ga sa tiko e dela i vuravura. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Au na cakava tale ga na ka oqo ko sa vosa kina, niu sa lomani iko, kau sa kila tale ga na yacamu. A sa kaya ko koya, Au masuti kemuni, mo ni vakaraitaka vei au na nomuni serau. A sa kaya ko koya, Au na cakava me lako e matamu na noqu vinaka kece ga. Ia kau na kacivaka na yaca i Jiova e matamu. Ia kau na lomasoli vei ira kau a via lomasoli kina, ka yalololoma vei ira kau via yalololoma kina. A sa kaya, E dredre mo raica na mataqu, ni sa sega na tamata me raici au ka bula. Sa kaya tale ga ko Jiova, Raica, sa dua na tikina sa voleka vei au, ia ko na tu e na dela ni uluvatu. Ia ena yaco, ni sa lako voli na noqu serau, kau na qai kauti iko ki na gusu ni uluvatu, ka tabonaki iko e na ligaqu niu sa lako voli yani kina. Ia kau na qai kauta tani na ligaqu, ko na raica kina na dakuqu, ia na mataqu ena sega ni raici. Wase 34. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo taya e rua na vatu raraba, me vaka na kena e liu. Ia kau na vola e na vatu raraba na vosa ka tu e na vatu raraba ko a vorolaka. Ia mo vakarau e na mataka, ka cabeta na ulunivanua ko Saineai e na mataka, ka tu e mataqu mai kea e na dela ni ulunivanua. Ia me kakua e dua na tamata e drau cabe vata kaya, me kakua tale ga ni raici e dua na tamata e na ulunivanua taucoko. Ia me kakua ni kana voli na sipi se na pulumakau e na mata ni ulunivanua koya. A sa taya ko koya e rua na vatu raraba me vaka na kena e liu. A sa sau e na mataka ko Mosese, ka cabeta na ulunivanua ko Saineai, me vaka ka vakarota vua ko Jiova, a sa kauta e ligana e rua na vatu raraba. A sa lako sobu ko Jiova e na o, ka tu vata kaya mai kea, ka kacivaka na yaca i Jiova. A sa lako tu e matana ko Jiova, ka kacivaka, Ko Jiova, ko Jiova na Kalou, sa yalololoma, ka dau lomasoli, sa vosavosa vakadede. Sa dau yalovinaka tiko vei ira na veiudolu, sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca. Ia sa sega ga ni vakadonui ira na cala. Sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra, kei na makubudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata, kei na kena ikava. A sa cuva kusarawa ki na qele ko Mosese, ka masu, ka kaya, Kemuni na Turaga, kevaka ko sa lomani au, me lako mada kei keimami na noqu turaga, ni ra sa tamata domoqa ko ira. Mo ni kakua tale ga ni cudruvaka na neimami caka ca kei na neimami caka cala, ia mo ni taukeni keimami. A sa kaya ko koya, Raica, ka'u sa ia na veiyalayalati, au na kitaka na cakacaka mana e na matadra kece ga na nomu tamata sa sega ni caka e vuravura taucoko me tautauvata, se e na dua na matanitu. Ia ko ira na tamata kece ko sa tiko e na kedra maliwa era na raica na cakacaka i Jiova, ni sa ka vakadomobula ka'u na kitaka vei iko. Mo muria na ka ka'u sa vakarota vei iko edaidai. Raica, ka'u sa vakasevi ira tani e matamu na Amoraiti, kei ira na kai Kenani, kei ira na Itaiti, kei ira na Perisaiti, kei ira na Avaiti, kei ira na Jepusaiti. Mo qarauni iko, de ko ia na veiyalayalati kei ira na lewe ni vanua ko sa lako kina, de sa dua na icori e na kemudou maliwa. Ia mo dau vakacacana na nodra icabocabo ni soro, ka musumusuka na nodra matakau, ka taya laivi na nodra kalou yalewa ni veikau. Ni sa tabu mo dau sorova na kalou tani, ni sa Kalou vuvu ko Jiova, sa i koya sa yacana ko Vuvu. De dou ia na veiyalayalati kei ira na lewe ni vanua ko ya, a ra sa laki dau yalewa ni ra muri ira na nodra kalou, ka vakacabora na isoro vei ira na nodra kalou. Ka sa kacivi iko e dua, ka ko sa qai laki kana e na nona isoro. Ko qai kauta na nodra gone yalewa me watidra na luvemu. A sa lako tani ko ira na nodra gone yalewa ka dautagane, ni ra sa muri ira na nodra kalou. Ka kauti ira na luvemu tagane me ra laki dau yalewa, ni ra muri ira na nodra kalou. Mo kakua ni cakava vei iko na kalou e na ka sa vakawaicalataki. Mo vakabauta tiko na kana madrai sa sega ni vakaleveni. Sa bogi vitu mo kania kina na madrai sa sega ni vakaleveni, me vaka ka'u a vakarota vei iko, e na kena gauna, e na vula ko Epepi. Ni ko a lako tani mai Ijipita e na vula ko Epepi. Sa noqu na ulumatua kece ga, kei na ulumatua tagane kece ga ni nomu manumanu, se bulumakau, se sipi. Ia na ulumatua ni asa mo volia e na lami. Ia kevaka ko sa sega ni via volia, mo qai musuka na domona. A ulumatua kece ga vei ira na luvemu tagane mo volia. Ia me kakua e dua me lako wale mai vei au. E ono na siga mo cakacaka kina, ia e na kena ikavitu ni siga mo vakacegu. E na vula iteitei kei na vula itamusuki sila mo vakacegu. Mo ia na soqoni levu ni veiwiki tale ga, e na isevu ni witi, kei na soqoni levu ni kumukumuni ni sa cava na yabaki. Ko ira kece ga na nomu tagane me rairai vakatolu e na veiyabaki e na mata i Jiova na Turaga, na Kalou ni Isireli. Ni ka'u na vakasevi ira e matamu na veimatanitu, ka vakalevutaka na nomu vanua. Ia e na sega e dua na tamata me kocova na nomu vanua, ni ko sa lako cake vakatolu e na veiyabaki me rairai e na mata i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni vakacabora vata kei na madrai sa vakaleveni na dra ni noqu isoro. Me kakua tale ga ni vo na isoro ni kana ni lako sivia me yacova na mataka. E matai ni sevu ni nomu vanua mo kauta ki na vale i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni vakasaqa na luve ni me e na wai ni sucu i tinana. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, Mo vola na vosa oqo, ni ka'u sa ia e dua na veiyalayalati kei iko kei ira na Isireli me vaka na vosa oqo. A sa tiko mai kea kei Jiova ko koya ka siga 40 ka bogi 40. A sa sega ni kania e dua na kakana se gunu wai. A sa vola e na vatu raraba ko Jiova na vosa ni veiyalayalati, io, na vunau e 10. Ia ni sa siro sobu ko Mosese mai na ulunivanua ko Sainai, a sa taura ko Mosese na vatu raraba ruarua ni vunau. Ni sa siro sobu mai na ulunivanua ko koya, sa sega ni kila ko Mosese ni sa serau na kuli ni matana, ni rau sa veivosaki kaya ko koya. A sa raici Mosese ko Eroni kei ira kece ga na Isireli, ka raica, sa serau na kuli ni matana. A ra sa rere ni torovi koya. A sa kacivi ira ko Mosese, a sa lesu vua ko Eroni kei ira kece na turaga ni soqosoqo. A sa veivosaki kei ira ko Mosese, sa oti era qai torova ko ira kece na Isireli. A sa vakaroti ira ko koya e na ka kece ga Ka vosataka vua ko Jiova mai na ulunivanua ko Saineai. Ia ni sa oti na nona veivosaki kei ira ko Mosese, sa qai pulautaka na matana ko koya. Ia ni sa curu ko Mosese ki na mata i Jiova me vosa vua, sa luvata na pulou, ka me curu mada mai ki tautuba. A sa qai curu tale mai ki tautuba, ka tukuna vei ira na Isireli na ka sa vakaroti vua. A ra sa raica na mata i Mosese na Isireli, ni sa serau na kuli ni mata i Mosese. A sa pulautaka tale na matana ko Mosese, ka yacova na nona curu me vosa vei Jiova. Wase 35. A sa vakasoqona vata na isoqosoqo taucoko ni Isireli ko Mosese. A sa kaya vei ira, Oqo na vosa sa vakarota ko Jiova mo ni cakava. E ono na siga me ia kina na cakacaka, ia na kena ikavitu ni siga e na nomuni siga tabu. E siga tabu ni vakacecegu vei Jiova. Ko koya yadua sa kitaka kina na cakacaka ena vakamatei. Mo ni kakua ni vakawaqa na buka ena nomuni veivale ena siga ni vakacecegu. Sa vosa tale ga ko Mosese ki na isoqosoqo taucoko ni Isireli, ka kaya, Oqo na ka sa vakarota ko Jiova, ka vaka, Mo ni taura mai vei kemuni na isolisoli vei Jiova. Ko koya sa lomasoli, me kauta ga mai ko koya na isolisoli vei Jiova. A koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na vutikani me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na kuli ni babale, kei na kau sitimi, kei na waiwai ni cina, kei na isaluwaki ni waiwai me ilumu, kei na isaluwaki tale ga ni kau boi vinaka me vakamai, kei na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti kei na itaube. Ia ko ira kece ga sa lomavuku vei kemuni me lako mai, ka cakava na ka kece ga sa vakarota ko Jiova. Na vale ni Kalou, kei na kena iubi vutikani me, kei na kena iubi kuli ni sipi tagane, na kena iqila, kei na kena papa, na kena ikolokolo, na kena duru, kei na kena qara, na kato, kei na kena ivua, na icabocabo ni bulubulu, kei na ilati me rube, na tepeli, kei na kena ivua, kei na kena iyaya kece ga, kei na madrai dauraici, kei na itutu ni cina, kei na kena iyaya, kei na kena cina, kei na waiwai ni cina, kei na icabocabo ni ka boi vinaka me vakamai, kei na kena ivua, kei na waiwai me ilumu, kei na kau boi vinaka vakamai, kei na isogo rube ni katuba era curu kina ki na vale ni Kalou, na icabocabo ni sorokama, kei na kena bai parasa sa cicila, na kena ivua, kei na kena iyaya kece ga, na taqi, kei na kena itutu, na isulu ni rara, na kena duru, kei na kedra qara, kei na isogo ni rara sa vakabai, na ivakadei ni vale ni Kalou, kei na ivakadei ni rara sa vakabai, kei na kedra dali, na isulu sa caka vakamatai, me qaravi kina ena tikina tabu, na isulu tabu i Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete. A ra sa lako tani ena mata i Mosese na isoqosoqo taucoko ni Isireli. A ra sa tale mai ko koya yadua sa uqeti koya na lomana, kei koya yadua sa marau kina na lomana. Era sa kauta mai na isolisoli vei Jiova me caka kina na cakacaka ni vale ni veitavaki, kei na ka kece ga sa yaga kina, kei na isulu tabu. A ra sa lako mai na tagane kei na yalewa, ko ira kece ga sa marau kina na lomadra, ka kauta mai na qato, kei na isau ni daliga, kei na mama, kei na taube, na iyaya koula kece ga. Io, na tamata kece ga sa cabora e dua na isolisoli koula vei Jiova. Kei na tamata yadua sa kune vua na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na vutikani me, kei na kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na kuli ni babale sa kauta ga mai. Ko ira kece ga sa cabora e dua na isolisoli siliva kei na parasa sa kauta na isolisoli vei Jiova, kei na tamata yadua sa kune vua na kau sitimi sa yaga ena dua na cakacaka, sa kauta ga mai. Kei ira na yalewa kece ga sa lomavuku, era sa mulomulo ena ligadra, ka kauta mai na ka era muloca. Io, na ka pelu, ka lokaloka, na ka kulakula, kei na lineni matailalai. Kei ira na yalewa kece ga sa uqeti ira na lomadra ni ra vuku, era sa muloca na vutikani me. Ia ko ira na turaga, era sa kauta mai na vatu onikisa, kei na vatu me vono kina na efoti kei na itaube, kei na ka boi vinaka, kei na waiwai ni cina, kei na waiwai me ilumu, kei na isaluwaki tale ga ni kau boi vinaka me vakamai. Era sa kauta mai vei Jiova na Isireli na isolisoli, ka ra sa marau kina. Io, ko ira kece ga na tagane kei na yalewa sa marautaka na yalodra me ra kauta mai me yaya ena cakacaka kece ga sa vakarota ena gusu i Mosese ko Jiova me caka. A sa kaya vei ira na Isireli ko Mosese, Raica, sa cavuta ko Jiova na yaca i Pisalieli na luve i Urei na luve i Uri, ena mataqali i Juta. A sa vakasinaiti koya e na Yalo ni Kalou, e na vuku, e na yalomatua, kei na daukila ka, kei na cakacaka vakamatai kece ga. Ka me vakavuna na ivakatakarakara ni cakacaka vakavuku eso, me cakacaka e na koula, kei na siliva, kei na parasa, kei na dautavatu me vono, kei na dauceukau, me kitaka na cakacaka vakavuku kece ga. A sa vakatubura e lomana ko koya me via ivakavuvuli, io ko koya kei Aoliapi, na luve i Eisamaki, e na mataqali i Tani. Sa vakasinaiti rau ko koya e na lomavuku, me kitaka na cakacaka kece ga ni matai dauceuceu, kei na matai daukila na cakacaka vuku, kei na daunicula iukuuku ni sulu, e na wapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni matailalai, kei na daunitalitali, io, na daunicakacaka kece ga, kei ira era vakavuna na cakacaka vakavuku. Wase 36. Ia me ra kitaka na cakacaka ko Pisalieli kei Aoliapi, kei na tamata lomavuku kece ga sa solia vei ira ko Jiova na lomavuku kei na yalomatua, me kila na cakacaka kece ga sa yaga e na cakacaka ni vale tabu, me vaka na ka kece ga sa vakarota ko Jiova. A sa kacivi Pisalieli kei Aoliapi ko Mosese, kei na tamata lomavuku kece ga, sa vakavukuya e na lomadra ko Jiova. Io, ko ira kece ga sa uqeti ira na lomadra me lako mai ki na cakacaka me ra kitaka. A ra sa taura mai vei Mosese na isolisoli kece ga era sa kauta mai na Isireli me caka kina na cakacaka me yaga e na vale tabu. A ra sa kauta tiko vei koya na isolisoli era sa marau kina e na veimataka kece ga. Ia ko ira kece ga na tamata vuku era sa kitaka na cakacaka kece ga ni vale tabu, era sa lako mai ko ira na tamata yadua mai na cakacaka era sa oga kina. A ra sa vosa vei Mosese, ka kaya, Era sa kauta mai ko ira na tamata na ka sa rauta na cakacaka sa vakarota ko Jiova me caka, ka sa vo vakalevu. A sa vakarota ko Mosese, ka sa kacivaki voli e na itikotiko, ka vaka, Me kakua na tagane se na yalewa me cakava tale e dua na cakacaka me soli ki na vale tabu. A ra sa vakadaroi na tamata me kakua ni kauta tiko mai, ni sa rauta na cakacaka kece na ka sa kau mai, ka sa vo tu yani. Ia na tamata lomavuku kece ga vei ira sa kitaka na cakacaka ni vale ni Kalou, era sa cakava e 10 na isulu e na lineni ni wamuloci matailalai, kei na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula. Sa cakava kina ko koya eso na jerupi na cakacaka talei. A kena balavu na isulu yadua sa 28 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu yadua e 4 na kiupiti. Sa tauvata na kedra ivakarau na isulu kece ga. A sa tutuya vata ko koya e lima na isulu, ka sa tutuya vata na isulu e lima ka vo. A sa cakava eso na ivakamatavili e na kapelu e na bati ni sulu e dua, mai na bele ni ka sa cula. Sa cakava vaka kina e na bati ni sulu e saukana, e na ikarua sa tutui vata. Sa cakava e 50 na ivakamatavili e na isulu e dua, ka 50 na ivakamatavili e na bati ni sulu sa cula vata kaya na kena ikarua. Sa veitauri na ivakamatavili. A sa cakava e 50 na iqila koula. A sa veiqilaitaka vata na isulu e dua ki na dua e na iqila. A sa dua kina na vale ni Kalou. A sa cakava ko koya na iubi ni vale ni Kalou e na vutika ni me. Sa cakava ko koya e 11 na isulu. A kena balavu na isulu e dua sa 30 na kiupiti, kei na kena raraba na isulu e dua sa 4 na kiupiti. Sa tautauvata na kedra ivakarau na isulu e 11. A sa cula e lima na isulu me dua, ka ono na isulu me dua. A sa cakava e 50 na ivakamatavili e na bele ni sulu e saukana e na ka sa cula, ka 50 na ivakamatavili e na bele ni sulu e na ikarua ni ka sa cula. A sa cakava e 50 na iqila parasa me veiqilaitaka vata na vale tabu me dua ga. A sa cakava ko koya e dua na iubi ni vale tabu e na kuli ni sipi tagane sa somuti damudamu, kei na dua na iubi e cake e na kuli ni babale. A sa cakava ko koya na kena papa ni vale ni Kalou e na kau sitimi, ka me duri tu. A kena balavu na papa yadua e 10 na kiupiti, kei na kena raraba na papa yadua e 1 na kiupiti ka afa kiupiti. Ki na papa e dua sa rua na kena basoga, sa veitaravi. Sa vakarautaka vaka kina ko koya na papa kece ga ni vale ni Kalou. A sa vakarautaka na papa ni vale ni Kalou, e 20 na papa ki na yasa sa donuya na ceva. A sa cakava e 40 na qara siliva e ruku ni papa e 20. E rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena basoga ruarua. Ka rua na qara e ruku ni papa e dua, me rau dara kina na kena basoga ruarua. Ia kei na ikarua ni yasa ni vale ni Kalou, koya sa donuya na tokalau, sa cakava e 20 na papa. Kei na kedra qara siliva e 40, e rua na qara e ruku ni papa e dua, ka rua na qara e ruku ni papa e dua. Ia ki na kubu ni vale ni Kalou sa donuya na ra, sa cakava e ono na papa, ka rua na papa sa cakava ko koya ki na tutu ni vale ni Kalou e na yasana ruarua. Ia e rau sa vauci vata e ra, ka vauci vata e cake, ki na mama e dua. Sa cakava vakakina ko koya vei rau ruarua mai na tutuna ruarua. A sa walu na papa, a sa 16 na qara na kedra veiqara siliva, e rua na qara e ruku ni papa yadua. A sa cakava ko koya e so na i kolokolo e na kau sitimi, e lima ki na veipapa e na dua na yasa ni vale ni Kalou, ka lima na i kolokolo ki na veipapa e na i karua ni yasa ni vale ni Kalou, ka lima na i kolokolo ki na veipapa ni vale ni Kalou, ki na kubu sa donuya na ra. A sa cakava na i kolokolo e loma, me dara basika na gau ni veipapa, mai na kubu e dua ki na kubu kadua. A sa botana na veipapa e ka koula, a sa cakava e na koula na kedra veimama me i daradara ni veikolokolo, a sa botana na veikolokolo e na koula. A sa cakava ko koya na i lati e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wai muloci matailalai. Sa cakava kina e so na jerupi me vaka na cakacaka ni mataivuku. A sa cakava kina e va na duru sitimi, ka botana e na koula. Sa koula ga na kedratou e ruberube. A sa vakawaicalataka na siliva me mai va na kedra qara. A sa cakava ko koya e dua na i sogo ni vale tabu, e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wa muloci matailalai. Sa cakava na matai ni dautalitalisulu, kei na kena duru e lima, kei na kedratou e ruberube. A sa botana na kedra domodomo kei na kedra i vau e na koula. A sa parasa ga na kedra qara e lima. Wase 37. A sa cakava na kato e na kau sitimi ko Pisalieli, e 2 na kiupiti ka afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena cecere. A sa botana ko koya e na koula dina e loma, e taudaku tale ga, a sa cakava kina e dua na batina koula me volita. A sa vakawaicalataka na koula, ka cakava kina e va na kena mama, ki na tutuna vava. Ia e rua na mama e na yasana e dua, ka rua na mama e na yasana kadua. A sa cakava e so na i vua e na kau sitimi, ka botana e na koula. A sa daramaka ko koya na i vua ki na mama e na yasa ni kato ruarua, me colati kina na kato. A sa cakava ko koya e dua na i cabucabu ni bulubulu e na koula dina, e 2 na kiupiti ka afa kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena raraba. A sa cakava ko koya e rua na jerupi koula sa lautuki, me tu e na kubu ruarua ni cabucabu ni bulubulu. E dua na jerupi e na kubu e dua, ka dua na jerupi e na kubu kadua. Ia na uma taucoko me caka kina na i cabucabu ni bulubulu kei na jerupi ruarua, e na muana ruarua. A rau sa vakatetabaki cake na jerupi, ka ubia na i cabucabu ni bulubulu e na tabadrau, a sa veiqaravi tu na matadrau. Sa qarava tale ga na i cabucabu ni bulubulu na matadrau na jerupi. A sa cakava ko koya na tepeli e na kau sitimi, e 2 na kiupiti na kena balavu, ka 1 na kiupiti na kena raraba, ka 1 na kiupiti ka afa kiupiti na kena cecere. A sa botana e na koula dina, a sa cakava kina e dua na batina koula e cake me volita. Sa cakava tale ga na botani e dua na raba ni liga na kena raraba me volita. A sa cakava e dua na batina koula ki na i botani me volita. A sa vakawaicalataka na koula me caka kina e va na kena mama, ka vakota na mama ki na tutuna vava sa tu e na yavana vava. Era sa donuya na botani na mama me i daradara ni vua me colati kina na tepeli. A sa cakava ko koya na i vua e na kau sitimi, ka botana e na koula me colati kina na tepeli. A sa cakava na iyaya sa tu e dela ni tepeli, a kena dari, kei na kena i taki, kei na kena sedre, kei na kena bilo, me livilivi kina e na koula dina. A sa cakava ko koya na i tutu ni cina e na koula dina sa lautuki, na tolona, kei na tabana, na kena bilo lalai, na kena i ukuuku mokimokiti, kei na kena senikau sa caka vakavinaka. Ka sa ono na tabana sa tete mai na yasana ruarua, e tolu na taba ni tutu ni cina sa tete mai na yasana e dua, ka tolu na taba ni tutu ni cina mai na yasana kadua. E tolu na bilo sa vaka na seni amodi, e dua na i ukuuku mokimokiti, ka dua na senikau e na tabana e dua, ka tolu na bilo sa vaka na seni amodi, e dua na i ukuuku mokimokiti, ka dua na senikau e na tabana kadua. Sa vaka kina e na tabana onoono sa tete mai na itutu ni cina. Ia e na itutu ni cina sa va na bilo sa vaka na se ni amodi, na kena iukuuku mokimokiti kei na kena senikau. Ia sa dua na iukuuku mokimokiti e ruku ni tabana e rua, ka dua na iukuuku mokimokiti e ruku ni tabana e rua, ka dua na iukuuku mokimokiti e ruku ni tabana e rua, me rauta na tabana onoono sa tete mai kina. Sa tauvata ga na kedra iukuuku mokimokiti kei na tabadra. O koya taucoko sa dua bau ga na uma koula dina sa lautuki. A sa cakava ko koya na kena cina e vitu, kei na kena ikoti ni cina, kei na kena dari ni de ni cina, e na koula dina. Sa cakava e na dua na taledi koula dina, kei na kena iyaya kece ga. A sa cakava ko koya na icabocabo ni kabo e vinaka me vakamai e na kau sitimi. E dua na kiupiti na kena balavu, ka dua na kiupiti na kena raraba. Sa takiveilevu e na yasana vava, a sa rua na kiupiti na kena cecere. Me dua ga na kena kau kei na tutuna sa balavu cake. A sa botana ko koya e na koula dina a delana kei na veiyasana sa volita, kei na tutuna sa balavu cake. A sa cakava kina e dua na batina koula me volita. A sa cakava kina na mama e rua e ruku ni batina, e na tutuna ruarua, e na yasana ruarua, ka me daramaki kina na ivua me colati kina. A sa cakava na ivua e na kau sitimi, ka botana e na koula. A sa cakava ko koya na waiwai tabu me ilumu, kei na kabo e vinaka sara me vakamai e na kau boi vinaka, me vaka sa dau caka i saluwaki na kena matai. Wase 38. A sa cakava ko koya na icabocabo ni soro kama e na kau sitimi, e lima na kiupiti na kena balavu, ka lima na kiupiti na kena raraba. Sa takiveilevu na veiyasana vava, ka tolu na kiupiti na kena cecere. A sa cakava na tutuna sa balavu cake e na tutuna vava. Sa dua ga na kena kau kei na tutuna sa balavu cake. A sa botana e na parasa. A sa cakava na iyaya kece ga ni cabocabo ni soro, na sedre, kei na isivi me kau tani kina na dravusa, kei na peseni, kei na iqila ni lewe ni manumanu, kei na dari ni de ni bukawaqa. Sa cakava na kena iyaya kece ga e na parasa. A sa cakava ki na icabocabo ni soro e dua na bai parasa sa cicila, me tu e ruku ni botani, me yaco ki na kena veimama. A sa vakawaicalataka na uma, ka cakava kina e va na mama ki na tutuna vava ni bai parasa sa cicila, me idaradara ni veivua. A sa cakava na ivua e na kau sitimi, ka botana e na parasa. A sa daramaka ko koya na ivua ki na veimama e na yasa ni cabocabo ni soro me colati kina. Sa cakava ko koya e na papa me vakalomalomana. A sa cakava ko koya na taqi parasa, a kena itutu tale ga e na parasa. Io, e na nodra iloilo parasa na yalewa veivuke era soqoni vata e na katuba ni vale ni veitavaki. A sa cakava ko koya na rara sa vakabai ki na yasana sa donuya na ceva, sa so na isulu me bai ni rara, me lineni ni wamuloci matailalai, e 100 na kiupiti. A kedra duru e 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na duru, kei na kedra ivau sa siliva. Ia e na yasana ki na tokalau e 100 na kiupiti. Na kedra duru sa 20, kei na kedra qara parasa e 20. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. Ia ki na kubu sa donuya na ra sa so na isulu e 50 na kiupiti. Na kedra duru sa 10, ka 10 na kedra qara. A iruberube e na duru kei na kedra ivau sa siliva. Ia ki na yasana vaka ki na tu i cake sa 50 na kiupiti. A isulu ki na dua na yasa ni katuba sa 15 na kiupiti. Na kedratou duru sa tolu, kei na kedratou qara sa tolu. Ia na isulu ki na yasana kadua ni katuba ni rara sa vakabai, vaka ka vaka, sa 15 na kiupiti. E tolu na kedratou duru, ka tolu na kedratou qara. A isulu kece ga sa volita na rara sa vakabai, sa lineni ni wamuloci matailalai. Ia na qara ni duru sa parasa, a iruberube e na duru, kei na kedra ivau sa siliva. A sa siliva na botani ni kedra domodomo. A sa vakaivau siliva na duru kece ga ni rara sa vakabai. Ia na isogo ni rara sa vakabai sa cakava na dau ni culacula, e na ka pelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. A sa 20 na kiupiti na kena balavu, kei na kena cecere koya na kena raraba e 5 na kiupiti, me tauvata kei na isulu ni rara sa vakabai. A sa va na kedratou duru, kei na kedratou qara parasa e va. Sa siliva na kedra iruberube, a sa siliva na botani ni kedra domodomo, kei na kedra i vau. Ia na i vakadei kece ga ni vale ni Kalou, kei na rara e vakabai sa volita saparasa. Oqo na i wiliwili ni yaya ni vale ni Kalou, koya na vale ni Kalou sa tu kina na vunau, ni sa wili, me vaka na i vakaro i Mosese, ni ra sa ia na cakacaka na Livai, ka sa lewai ira ko Icama na luve i Eroni na bete. Ia ko Pisalieli na luve i Urei na luve i Uri, e na mataqali i Juta, sa cakava na ka kece ga sa vakarota ko Jiova vei Mosese. A sa cakacaka vata kaya ko Aoliapi na luve i Eisamaki, e na mataqali i Tani, na matai dauceuceu, kei na matai daucakacaka vakavuku, ka sa dau cula i sulu e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na line ni matailalai. Na koula kece ga sa caka kina na cakacaka e na ka kece ga sa caka e na vale tabu, io, na koula sa cabori, sa 29 na taledi, ka 730 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu. Ia na nodra siliva era sa wili vei ira na i soqosoqo, sa 100 na taledi, ka 1775 na sikeli, me vaka na sikeli ni vale tabu. Sa dua na peka mai vei ira na tamata yadua. Oqo sa dua na wase ni sikeli ni sa wase rua, me vaka na sikeli ni vale tabu, mai vei ira kece ga era sa laki wili, ka sa 20 na nodra yabaki kei ira sa sivia na 20. Vei ira na lewe 603,550. Ia na taledi siliva e 100 sa vakawaicalataki me caka kina na qara ni vale tabu, kei na qara ni lati, na taledi e 100, me rauta na qara e 100. Sa dua na taledi ki na qara e dua, ia na sikeli siliva e 1775. Sa cakava kina ko koya na iruberube e na duru, ka botana na kedra domodomo, ka cakava na kedra ivau. Ia na parasa sa cabori sa 70 na taledi, ka 2400 na sikeli. A sa cakava kina ko koya na veiqara ki na katuba ni vale ni veitavaki, kei na icabocabo ni soro parasa, kei na kena bai parasa sa cicila, kei na iyaya kece ga ni cabocabo ni soro. Kei na veiqara ni rara e vakabai sa volita, kei na veiqara ni katuba ni rara sa vakabai, kei na ivakadei kece ga ni vale ni Kalou, kei na ivakadei kece ga ni rara e vakabai sa volita. Wase 39. Ia na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, era sa cakava kina na isulu sa caka vakamatai, me ra cakacaka kina e na tikina tabu, era cakava tale ga na isulu tabu ni Eroni, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na efoti e na koula, e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. A ra sa tukilaka na koula me mamare, ka tavatava me wa, me tali vata kaya na kapelu, kei na ka lokaloka, kei na ka kulakula, kei na lineni matailalai, e na cakacaka ni mataivuku. Era sa cakava na kena wabale me vauci vata kina, sa vauci vata e na tutuna ruarua. Ia na ivau talei ni efoti sa tiko kina, sa caka vaka kina me vaka na kena ivalavala, e na koula, e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava na vatu onikisa me vono e na ivakadei koula sa ceu, me vaka sa ceu na mama, sa ceuti kina na yacadra na Isireli. A sa vakadeitaka ko koya ki na wabale ni efoti me vatu me ra nanumi kina na Isireli, me vaka sa vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na itaube e na cakacaka ni mataivuku, me vaka na ivalavala ni efoti, e na koula, e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, kei na lineni ni wamuloci matailalai. Sa taki veilevu e na yasana vava. Era sa cakava na itaube me lobe rua. Sa dua na afa kiupiti na kena balavu, ka dua na afa kiupiti na kena raraba, ni sa lobe rua. A ra sa vonota kina e na vatu ka va na kena yatu. Na imatai ni yatu na saritiusi, na topasa, kei na kapuquli. Ia na ikarua ni yatu na emeralita, na safaia, kei na taiamodi. Ia na ikatolu ni yatu na laikure, na aketi, kei na amecisita. Ia na ikava ni yatu na perili, na onikisa, kei na jasipa. Sa vono e na ivakadei koula e na qara era sa vono kina. Ia sa ceuti e na vatu me veitaravi vaka na yacadra na Isireli e 12, ka sa ceuti vaka na ceuceu ni mama na yacadra yadua na mataqali e 12. A ra sa cakava na sinicodo ni taube, sa taube me vaka na wa, e na koula dina. A ra sa cakava e rua na qara koula, ka rua na mama koula. a ra sa vauca na mama ruarua ki na tutu ni tobe ruarua. Era sa qai daramaka na sinucodo koula e rua sa tobe ki na mama ruarua sa vauci ki na tutu ni tobe ruarua. Ia na muana ruarua ni sinucodo ruarua sa tobe era sa bukia ki na qara ruarua, ka vauca ki na mata ni wabale ni efoti. A ra sa cakava e rua na mama koula, ka bukia ki na mua ni tobe ruarua, e na tutuna e na yasana ki loma ni efoti. A ra sa cakava e rua tale na mama koula, ka vauca ki na kena wabale ruarua ni efoti e rukuna, vaka ki na matana, me donuya na tikina sa vauci kina, me toka e cake, ka toka e ra na ivautalei ni efoti. A ra sa vauca na mama ni tobe ki na mama ni efoti e na wapelu, me toka e cake, ka toka e ra na ivautalei ni efoti, ka me kakua ni tasere na itobe mai na efoti, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa cakava ko koya na icurucuru balavu ni efoti sa tali e na wapelu, ia sa dua na qara e na loma ni sulu, me vaka na qara ni sulu ni valu, ka sa cula e dua na bati ni qara me kakua ni kadresu. A ra sa cakava e na bele ni curucuru balavu e so na pomekaraneti, e na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula sa muloci. A ra sa cakava e so na lali koula dina, ka vauca na lali e na maliwa ni pomekaraneti e na bele ni curucuru balavu, me volita e na maliwa ni pomekaraneti. E dua na lali ka dua na pomekaraneti, e dua na lali ka dua na pomekaraneti, me volita na bele ni curucuru balavu, me ia kina na cakacaka ni lotu, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava na icurucuru balavu e na lineni matailalai sa tali, me nei Eroni kei iratou na luvena, kei na isala e na lineni matailalai, kei na isala vinaka e na lineni matailalai, kei na tarausese lekaleka lineni ni wamuloci matailalai, kei na kapelu, ka lokaloka, ka kulakula, sa cakava na dau ni culacula, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A ra sa cakava ki na isala tabu na tiki ni koula dina sa raraba ka mamare, a ra sa volavola kina me vaka na ceuceu ni mama, sa tabu me nei Jiova. A ra sa bukia kina e dua na wapelu, me vauca kina ki na isala ki cake, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa caka oti vakaoqo na cakacaka kece ga ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. A ra sa cakava na Isireli me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova, io, era sa cakava vakakina. A ra sa kauta mai vei Mosese na vale ni Kalou, kei na kena iubi, kei na kena iyaya kece ga, na kena iqila, na kena papa, na kena ikolokolo, kei na kena duru, kei na kena qara, kei na iubi kuli ni sipi tagane sa somoti damudamu, kei na iubi kuli ni babale, kei na ilati me rube, na kato ni vunau, kei na kena ivua, kei na icabocabo ni bulubulu, kei na tepeli, kei na kena iyaya kece ga, kei na madrai dauraici, kei na itutu ni cina koula dina, kei na kena cina, na cina me vakarautaki tiko, kei na kena iyaya kece ga, kei na waiwai ni cina, kei na icabocabo ni soro koula, kei na waiwai me ilumu, kei na kaubue vinaka me vakamai, kei na isogo ni vale tabu, kei na icabocabo ni soro parasa, kei na kena bai parasa sa cicila, na kena ivua, kei na kena iyaya kece ga, na taqi, kei na kena itutu, na isulu ni rara sa vakabai, na kena duru, kei na kena qara, kei na isogo ni katuba ni rara sa vakabai, na kena dali, kei na kena ivakadei, kei na iyaya kece ga me caka kina na cakacaka ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. Na isulu sa caka vakamatai me caka kina na lotu e na tikina tabu, kei na isulu tabu nei Eroni na bete, kei na nodratou isulu na luvena, me ia kina na cakacaka vakabete. Me vaka na ka kece ga ka vakarota vei Mosese ko Jiova, era sa cakava vakakina na cakacaka kece ga ko ira na Isireli. A sa dikeva na cakacaka kece ga ko Mosese, ka raica, era sa cakava oti me vaka ka vakarota ko Jiova. Io, era sa cakava vakakina. A sa vosa vakalougatataki ira ko Mosese. Otioti ni wase na Lako Yani, wase 40. A sa vosa vei Mosese ko Jiova ka kaya, Ena imatai ni siga, ena imatai ni vula, mo vakaduria na vale ni Kalou na vale ni veitavaki. Ia mo kauta kina na kato ni vunau, ka tabonaka na kato ena ilati. Mo kauta tale ga na tepeli, ka vakatura vakavinaka na ka sa lesi me tu e delana. Mo kauta tale ga na itutu ni cina, ka tutuvaka na kena cina. Ia mo tokara na icabocabo koula ni kabue vinaka me vakamai ena mata ni kato ni vunau, ka rubeca na isogo ni katuba ni vale ni Kalou. Ia mo vakatura na icabocabo ni soro kama ena mata ni katuba ni vale ni Kalou, na vale ni veitavaki. Ia mo vakatura na taqi ena maliwa ni vale ni veitavaki, kei na icabocabo ni soro, ka sova kina na wai. Ia mo veiria na bai ni rara me volita, ka rubeca na isogo ni katuba ni rara sa vakabai. Ia mo qai kauta na waiwai me ilumu, ka lumuta na vale ni Kalou kei na ka kece ga sa tu kina, ka vakatabuya kei na kena iyaya kece ga. Ia ena qai tabu tiko ga. Mo lumuta tale ga na icabocabo ni soro kama kei na kena iyaya kece ga, ka vakatabuya na icabocabo ni soro. Ia ena qai tabu sara na icabocabo ni soro. Ia mo lumuta na taqi kei na kena itutu, ka vakatabuya. Ia mo kauti Eroni kei iratou na luvena ki na katuba ni vale ni veitavaki, ka vakasilimi iratou ena wai. Mo qai vakaisulutaki Eroni ena isulu tabu, ka lumuti koya, ka buli koya, me bete vei au ko koya. Mo qai kauti iratou na luvena, ka vakaisulutaka ena icurucuru balavu. Ia mo lumuti iratou, me vaka ko a lumuta na tamadratou, me ratou bete vei au. Ia na nodratou lumuti sa kena ivakadinadina ni ra na bete tawamudu kina ena nodra veitabatamata. A sa cakava ko Mosese. Io, me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jiova, sa cakacaka vakakina ko koya. A sa yaco ena imatai ni vula, ena kena ikarua ni yabaki, ena imatai ni siga ni vula, sa vakaduri cake na vale ni Kalou. A sa vakaduria na vale ni Kalou ko Mosese, ka vakataudeitaka ena kena qara, ka vakaduria na kena papa, ka daramaka na kena ikolokolo, ka vakaduria na kena duru. A sa tevuka yani na iubi me ubia na vale ni Kalou, ka tevuka tale ga na iubi e delana e cake, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa taura ko koya na vunau, ka virinoca ki na kato, ka vauca na ivua ki na kato, ka vakataqara na icabocabo ni bulubulu me tu e dela ni kato. A sa kauta na kato ki loma ni vale ni Kalou, ka rubeca na ilati me rube, ka tabonaka na kato ni vunau, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na tepeli ki na vale ni veitavaki, ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na tokalau, e taudaku ni lati. A sa vakatura vinaka na madrai e delana ena mata i Jiova, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na itutu ni cina ki loma ni vale ni veitavaki, me donuya na tepeli, ki na yasa ni vale ni Kalou sa donuya na ceva. A sa tutuvaka na cina ena mata i Jiova, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa kauta ko koya na icabocabo ni soro koula ki loma ni vale ni veitavaki ena mata ni lati. A sa vakama e delana na kau boi vinaka, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa rubeca ko koya na isogo ni katuba ni vale ni Kalou. A sa vakatura na icabocabo ni soro kama me voleka ki na katuba ni vale ni Kalou na vale ni veitavaki, ka cabora e delana na isoro kama kei na imadrali laukana, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa viritura ko koya na taqi me tu ena maliwa ni vale ni veitavaki kei na icabocabo ni soro, ka sova kina na wai me vuivui kina. Ia ko Mosese kei Eroni kei iratou na luvena, eratou a dau vuluvulu kina ka vue kina na yavadratou. Ni ratou sa curuma na vale ni veitavaki, se torova na icabocabo ni soro, eratou sa qai vuluvulu ka vui, me vaka ka vakarota vei Mosese ko Jiova. A sa vakaduria ko koya na bai ni rara me volita na vale ni Kalou kei na icabocabo ni soro, ka rubeca na isogo ni katuba ni rara sa vakabai. A sa vakaotia na cakacaka ko Mosese. Sa qai ubia na vale ni veitavaki na o. A sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. A sa sega ni curuma rawa na vale ni veitavaki ko Mosese, ena vuku ni sa tiko e delana na o. A sa vakasinaita na vale ni Kalou na serau i Jiova. Ia ni sa kau cake na o mai na dela ni vale ni Kalou, era sa qai cavutu me lako yani ko ira na Isireli. Ia kevaka sa sega ni kau cake na o, era sa sega ni lako yani, ka yacova na siga sa kau cake kina. Ni sa tiko na o i Jiova ena dela ni vale ni Kalou ena siga, ka sa tiko kina na bukawaqa ena bogi, ena matadra kece ga na Isireli, ena nodra ilakolako kece ga. Emeni. A oti kea na wase ni vola na Lako Yani se na Exodus, e? Vinaka.